Kiloinen kotma sitten seuraa. Onhan meriä mielellä probleemi. No ei meillä tehty niin paljon toivoa vielä sinulle. Mä en tiedä, onko paljon masseja. No se meni niimoodi. Okei. Ei liitu, sa ei teistest teile loomulikult lähtenä. No nägemis. Ja ongi poes käidud. Nüüd jääb üle veel vaid liikuda kodu poole. Selle leitud käruga on väga mugav poes käia. Sõidan selle käruga otse poodi, võtan kodinad peale. Lasen kasvas läbi uuesti kärusse, ei peagi ennast surnuks kurnama. Üle koormama ennast selle käeotsas transportimisega, mis lisa jõudunud, ainult lükkava peab. Ja see on kõik. Ja ongi poes käigu video seekord lõppenud. Järgmise korrani.